Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать. Республикӑра «Чӑваш Ен Донбаса» акци пырать. Унпа килӗшӳллӗн кашни ҫын Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен пирӗн региона куҫса килнисене пулӑшу кӳме пултарать. Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинче тӑрӑшакансем те йывӑрлӑха лекнисен тӗрев парас ӗҫре айккинче юлмарӗҫ. Кӗтнӗ парнесем кӑмӑл-туйӑма еплерех ҫӗклеме пултарнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Людмила Татарчук Чӑваш Ене Донецк Халӑх Республикинчи Макеевка хулинчен куҫса килнӗ. Икӗ эрнене яхӑн вӑл Кӗрен парӑс обсерваторинче пурӑнать. Кунта ырӑ кӑмӑллӑ, тимлӗ ҫынсем унӑн тӗлне пулнишӗн чунтан хӗпӗртет вӑл. Вообще весь прием впечатляет. Мы такие в восторге от приема. Кинемей 7 теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та парнесемшӗн ача евӗрех савӑнать. Халӗ обсерваторинче кун кунлакансен холодильник, утюг, япала ҫӑвакан машина, пӗчӗк хумсемпе ӗҫлекен кӑмака, кӗпе-йӗм якатмалли хатӗрсем те пур. Вӗсене Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствин ӗҫченӗсем парнелерӗҫ. Вӗсене паянхи куна пурӑнма, хӑйсен ҫи-пуҫне ҫума май пулать, утюглама май пулать вӗсен тата холодильникра хӑйсен ҫимелли япаласене хурма пулать. Кӗрен парӑс обсерваторинче Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ 7 ҫын пурӑнать. Вӗсен кун йӗрки пирӗн тӑрӑхри ял-хулари ытти ҫыннӑнни евӗрех. Ирхине ачисене шкула ӑсатаҫҫӗ, вӗсемпе урок тӑваҫҫӗ, хӑйсен иккӗмӗш килӗнче хӑнасене те тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Тунсӑхлама пирӗн вӑхӑт ҫук, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.